Srɔ̃ɖeɖe nye dekɔnu vevi ɖeka le eŋenyigba dzi le míaƒe ameganutomea hafi ŋutsu kple nyɔnu awɔ ɖeka anye srɔ̃ɖelawoa, wotoa kɔnu vovovo aɖewo me abe ʋɔƒoƒo kple tabiabia. Ke mege ɖe agbozu me le ameganutoa me wɔ dzeɖoɖo kple tɔgbui Tome Kɔshi, amee nye dumemetsitsi ɖeka le agbozua me. Míeƒo nu ku ɖe srɔ̃ɖeɖe kple ale yi xe eƒe dekɔnuwo tsɔa yia edzie. Abe le míaƒe dekɔnu nyawo ku ɖe srɔ̃ɖeɖe ŋua, leke míekɔ wɔnɛ le ʋenyigba dzi? Ok, le dekɔnu gomea, ne ebe yeaɖe srɔ̃a, aɖo mítso ko be nàƒo ʋɔ adze ha ava yi ƒo ʋɔ ne dzilawo be yewo vi la yedzi be yeaɖi. Woaha xɔ ge. Ne woxɔ ha vɔ esrɔ̃ɖeɖea ava xɔ gbalẽ le dzilawo gbɔ. Nu yi woŋlɔ ɖe agbalẽa mea, nàtsɔ tsɔ ɖe nyɔnue. Gake ne wònye be sevitɔ ɖe asi gbe ɖe efue le ƒo la, tabiabia meli o. Ne edzi vi vɔ hafi nàva wɔ edekɔnu. Na fifi le afia, xexeme va trɔ wobe srɔ̃ɖeɖe ɖi nàde asigɛ nàwɔ leke. Sigɛdedea meli tsã o. Nu ya míawo míenyae ko nye be haƒoƒo ɖe nyɔnua gblɔ na dzilawo be wo vi le ye gbɔ hafi nava bia ta. Ta fifi le afia xexea me netrɔ edzi zɔm mí katã míele. Ta ne wònye be ame aɖe di be yeaɖe nyɔnua, dekɔnua ye nye be nebia ta axɔ agbalẽ tso dzilawo gbɔ. Nu yewo dzidzima awu aɖe nyɔnua ɖe se ŋu pɛpɛpɛ. Ta abe le tabiabia gome kple ʋuƒoƒo ɖe, nu kawoe nye nu ɖewo zazã ƒo? Ok, ʋɔƒoƒo gomea, tso ko nana dzilawo nanya be wo via ne womekpɔea ele ye gbɔ. Ɛhɛn, tabiabia la, ne ebe yebia ta la, woanya le tabiabia gome nye be ta ɖekɔ ŋgomea ele be nàdze ha. Kasebli tukpa eve, kpete tukpa eve aɖewo hafi agblɔ na dzilawo be yebia wo vi ta be yedi be yeaɖe wo vi le dekɔnu gome ma. Gake ne wònye be ee menya o ye mewɔ dekɔnu o kɔ, ne nu aɖe dzɔ ɖe nyɔnua dzia, wotsɔe gblɔ ɖe akɔnu. Eku o, neva yi ɖi le agba ŋu elabe meɖi le edzilawo gbɔ o. Ɖeɖe gomea, hafi nàbia nyɔnua ta le dekɔnu mea, fɔfɔ me wovɛ bia nyɔnua ta. Aƒoƒo ne dzilawo fɔfɔ ɖe ŋu. O, nu ke dzɔ nàgblɔ nu bo yekpɔ vi la, edzi be yeabia ta be yeaɖi. Ta biabia gome hafi ɖeɖe va vana. Ta ne meƒo ʋɔ mebia ta oa, mete ŋu ɖe gake o. Dekɔnu ene. Ke nu gahiã be mía awɔ abe ŋkuʋuʋutɔe xe wole fia nyasigedede ƒe tɔ. Ne míewɔ dekɔnu tɔ ɖe, ema hã nɔ gahiã. Ee, dekɔnu tɔ enye dekɔnu. Ne be wò dekɔnua kɔ, asigedede kple tɔwo megali o. Kaka aŋlɔ pepa na ame be ne ƒle nu yewoava ɖe srɔ̃a, ye ganye ŋkuʋuʋutɔ ta ye li fia. Gake dekɔnua kɔ, ne egbe dzi akɔ ŋkɔ ɖeka kɔ ŋkɔ ve, eyi ɖe dzilawo gbɔ. O, wo vi le egbɔ, edzi be yeaɖi kɔ. Wonya be yewo vi le gbɔ. Ne wònye be nane dzɔ ɖe edzi hã, ava gblɔe na yewo le nyanya na yewo xoxo. Ta dekɔnue ma. Asigedede meli tsã o. Fifia ko ɖeviwo va ƒo ŋku be yewoasige dem. Nye ame ɖe 54 years ami de asige. Ye ma le gbɔnye afi ma godzi. Sigededea ye nye mi ɖekadzeviwo tɔ ta. Tɔgbui Fiabu amee nye dumemetsitsi ɖeka le Akatsi Mɔyi hã ɖo dze kplim ku ɖe srɔ̃ɖeɖe ŋu. Tso Akatsi Mɔyi. Le míaƒe ʋekɔnu nu srɔ̃ɖeɖewo yia edzi zi geɖe. Leke míekɔ wɔnɛ le míaƒe ʋenyigba dzi? Ok, le míagbɔ ƒe ʋe ƒe akpa dzia, míetso ko be gbã hafi na aɖe srɔ̃, aɖe srɔ̃a, wowɔna gbã woƒo ƒu gbã, gbã woyi ga agbie enua gɔme agbe adagra adagra wɔ adagra gbã tso teƒe ɖewo tso aƒea me kple teƒe ɖewo leke eƒomea le kple tɔwo ƒete wo katã gblɔ ge keŋ ne wonyo vɔ hafi woava da age ɖe nya me. Ne woge ɖe eme vɔ, nu yi ke gakpe ɖe eŋuti koe nye be efia wo gege ɖe esrɔ̃ nu eŋu ʋɔ ʋɔ ƒoƒo ʋɔ ƒoƒo akpa dzi. Ne eƒo ʋɔa koa, ke fia ete ɖe edzi kple amea nɔ anyi. Woanɔ anyi keke up to some time hafi woava ge ɖe esrɔ̃ɖeɖe ƒe akpa dzi. Ese me ɖe ne nu kɔ va yi ma. Hafi ne yia ƒo ɖoɖo yi ke dzia, ame tsitsiwo ke le sisia mea, wota ɖe gbe ne wɔna ma. Wota ɖe wo wole ta dzi ne wɔna mawo katã. Nenema nye nue ma. Ke le exɔƒoƒoa gomea, nu ka kple nu ka wote ŋu dea dzesi zi ɖe woazã? Ok, eʋɔʋuʋua, gbã wotsɔ aha, aha, aha gbã. Gbã hafi ame aɖe nakpɔ nanewo teƒea, kpɔ ɖeko nɛ ge atsɔ aha ɖe asi. Eze be atsɔ aha ɖe asi gbã hafi agblɔe na ame tsitsiawo. Esrɔ̃ nyɔnuvia etɔ ako nane be wò nyateƒe yedi be yeava akpɔ xɔme nɛ kple su be ne ye vi neɖe srɔ̃ ne wòava aɖee na. Va yi wòle edzia, etso aha ma kɔkɔkɔ nɛ kɔkɔ yi nɛ abe leke ko kɔnu ko nye be wòakpɔ teƒe akɔkɔ akɔ aha ma me yiwo ke ɖe na faa woakɔ ade asi eme faa anoe. Eya ɖeko nonɛ ko naneke menɔ eme nɛ o. Le ema yome vɔ hafi eŋɔ ʋuʋu ƒe akpa dzi nage ɖe eme. Ne wòge ɖe eme vɔ hafi wotete ge ɖe esrɔ̃ ƒe akpa dzi esrɔ̃ɖeɖe ƒe akpa dzi ƒe akpa ɖe ŋuti. Ke aha yiwo wokɔ kɔkɔ vae akɔkɔ yia enye castle bridge, castle bridge, akpeteshie, akpeteshie ok enuwo aha viviwo ahawo kpe ɖe eŋuti aha vivi hã kpena ɖe eŋuti wogana ɖe eme. Eŋɔ ƒoƒo ƒe akpa dzie ma, eŋɔ ƒoƒo ƒe akpa dzie ma. Wo ya wɔ ge vɔ keŋ vɔ hafi wotete ge ɖe esrɔ̃ɖeɖe ƒe akpa dzi. Tabiabia ƒe kpɔ ma ge ɖe eme. Ke ɖe tabiabia ƒe akpa dzia, leke wonɔ wɔnɛ? Takpekpea, takpabiabia, takpebia ke be wowɔnɛ kple susu be tabiabia ŋutsu kple tɔwo la etɔwo kple ɖeviwo wonɔ anyi, wo dada kple fofoa woli woli keŋ ne wole anyi vɔ aha ma wokɔ va wo katã woƒoƒu ge ɖe eŋuti aƒo ɖe aha ma ŋuti kple aha enyi avɔ avɔ nanewo avɔ vi ɖewo kpe ɖe eme. Ne wowɔ keŋ vɔ keŋua ta tabia nuka ta kaf taku. Míaƒe dekɔnu srɔ̃ɖeɖe fifia wedding alo yevuwo tɔ hã va ɖe ema hã egale vevie be nua wɔa? Ee, ma wova ɖo wɔnɛ gake fifia ame aɖewoa ya yevu nyawo ge ɖe eme ta la wokɔ wogana ɖe wɔna ma me. Ke wosu be ma woade vevie ɖe ŋuti ta ya ko nɔnɔewo hã wɔm nenema. Duwo ƒe fia, Kɔmi, Sɛshi, Amuganutome, Ghana, na Top Afrique Radio, Hamburg, Germany.